أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولو تقابل صفان لقتال. Halaman 164. Blah uroe uneun bak teungoh-teungoh. Meunyoe saban kitab. واقتتلوا وانكشفوا عن قتيل من أحد الصفين. فإن التحم القتال، فإن التحم قتال بينهما أو وصل سلاح أحدهما إلى الآخر كما في الروضة وأصلها فلوث في حق الصف الآخر. وإلا، أي وإن لم يلتحم قتال ولا وصل سلاح فلوث في حق صفه أي القتيل. Nyang ka lheueh tanyoe peulajari di likot, dakwa teuntang dakwa peumbunohan nyang geutuléh inan dakwa dam, nyang geumaksud deungon dam adalah qatli, dakwa peumbunohan dan sumpah. Geusyarat oleh mudda'i dakwa geuhnyan beuteupeurinci peue sengaja teusalah ataupun seurupa sengaja. Lheueh nyan, ureuëng nyang geuhnyan dakwa seumupoh peue sidroe peue beukongsi. Karena hukum berbeda antara sengaja teusalah dan seurupa sengaja, dan berbeda hukum pembunuhan sendiri dan berkongsi. Teukeudi cit oleh mudda'i hana geupeurinci nyan oleh kadhi geuyue peurinci supaya mangat sah dakwa. Kheun peundapat laén hanjeuet langsong geuyue peurinci, kareuna kadhi hanjeuet peurunoe mudda'i, geusindir untuk peurinci, miseue geukheun nyan dakwa gata gohlom sah. Taulang lom. Nyan geuulang lagée sot lom, geukheun lom. Nyan hana sah lom dakwa, geuulang lom, nyan hana peugah lé. Sindir. Kemudian syarat lom beutayin mudda'a alaih. Kemudian berlakulah khilaf lom bak masalah ghasab, sirqah, itlaf. Dan dakwa baru geudeungoe oleh kadhi apabila ureuëng mukallaf, balek, beurakal, kemudian iltizam hukum, na itamong dzimmi nyang hana roh harbi. Jinoe jikalau berhadapanlah oleh dua boh saf untuk berperang. Nyoe tata cara muprang jameun. Jinoe muprang jinoe antara satu negara dengan negara yang lain, hana saling meurumpok teuntra. Padum kilometer nyang SCUD, SCUD peue lom na uroe nyan watée karu awak Irak. Rudal. Nyan di gampông maséng-maséng teuntra. Ma pupo keu negara laén mantong. Jadi ka mudah. Muprang inoe hana le biaya untuk jak, tapi biaya untuk peugöt seunjata nyan mantong harôh siap. Nyang keujeuet sang nuklir nyan gohlom diizin oleh dunia untuk pakai, karena lagée nyan antar negara nyan hana saling meurumpok, seunjata nyan ka trok. Nyoe mungkin untuk peukiamat, ya. Peukiamat, ya. Allah Taala ka geucipta bahan nyan untuk peureulôh donya. Cuma karena donya gohlom dibi izin, gohlom trok masa kiamat. Maka trok masa kiamat, reulôh keudroe deungon teujadi peuperangan. Nyoe ka meuhadap dua boh saf. Nyoe muprang jameun geujak trok sibuleuen peurjalanan dari nanggroe ureuëng Islam keu nanggroe kafé, ka lheueh na peugöt peurjanjian pat meurumpok. Nyoe ka trok, teuntra kafé ka trok keunan. Oh, nyoe hana geupeugah, ha? Boleh jadi perang saudara nyoe, kon antara kafé dengan muslim. Dua boh seuh ka meurumpok tujuan untuk mupoh-poh. Rot noe poh rot déh, rot déh poh rot noe. Kon untuk nonton konser, nyang lawét nyoe kon nyan. Waqtatalu, óh lheueh ka berhadap-hadapan dua boh saf untuk berperang, langsung bunuh membunuh oleh mereka itu. Ka keureupam-keureupum. Poh, nyoe rot noe poh rot déh, rot déh poh rot noe. Wankasyafu, dan leurai. Na bahasa Indonesia? Leurai. Lheueh meulawok-lawok muprang, ka keumbali bak saf droe maséng-maséng. Nyan teuseurah droeneuh, neuboh makna kasyaf jih asai muphom. Ya, itu meunyoe lam tasawuf, wankasyafu ka kasyaf mandum. Berarti termasuk salah satu jalur kasyaf muprang ilée nyan, ya. Terbuka pih jeuet cit daripada berkecamuk peperangan. Maka cocok leurai, hana lé muprang, ka piôh. An qatilin. Ternyata na sidroe ureuëng nyang ka maté dari salah satu dua boh saf. Baik, taboh nan laju A ngon B. Lheueh berkecamuk peperangan, óh piôh ka teutiek sidroe ureuëng. Jeuet ureuëng nyan saf rot noe, jeuet ureuëng nyan saf rot déh. Bertafsil hukum untuk menentukan ho jeuet keu karinah untuk menuduh saf teuh nyang teumupoh. Karena watée kecamuk nyan boleh jadi sabe keudroe roh mupoh. Boleh jadi ureuëng laén. Nyan nyang teungoh geumita satu ketentuan. Maka jika seudaginglah peperangan antara dua boh saf, ataupun sampai senjata salah satu daripada dua boh saf kepada yang lain, seperti dalam kitab Raudhah wa Asliha, hideh hana iltahama, nyang na wasala, ataupun bandua na dalam matan, hinoe lam matan iltahama mantong, wasala hana, lam Raudhah na wasala lom. Falausun fi haqqis safil akhari. Dianya terdapat mayat di, pat terdapat mayat. Bak saf kheun hana geupeugah. Wankasyafu an qatilin, watée ka hana lé muprang, ka na ureuëng teubunoh sidroe. Nyan meunyoe keujadian bunoe seudaging peperangan, arti seudaging hana taturi ngon hana taturi lawan lé. Bahasa Indonesia berkecamuk. Cocok, eh? Hana ureuëng seuôt, tak lagée nyan. Lagée sidroe watée. Hana berkecamuk, tetapi senjata trok. Berarti meunyoe hana berkecamuk mantong taturi, teuh lawan teuh rakan. Tapi tombak, leuméng, peue-peue nyang na teukeudi tajuluh ngon ka trok. Tajuluh lawan pane ngon. Falausun fi haqqis safil akhari. Dianya katil karina pada hak saf yang lain. Nyan sang payah tateukeudi nyan. Bak teuntang wankasyafu an qatilin. Na ureuëng teubunoh, baik ureuëng saf A ataupun saf B. Nyan beurangkapat mantong. Dalam saf pertama jeuet ureuëng nyan, dalam saf kedua jeuet. Teukeudi dalam saf B ureuëng maté nyan, berarti jeuet keu keuteurangan, jeuet keu karinah bak hak saf A. Jadi saf A untuk geudawa ureuëng saf B nyang poh kana keuteurangan terdapat mayat dalam saf B. Saf dua boh, A ngon B. Lheueh berkecamuk, hana berkecamuk, tapi senjata teukeudi tajuluh musoh ka trok, ka teutiek manyét watée piôh. Teukeudi manyét nyan dalam saf B. Lé ureuëng saf A kana satu karinah untuk geutudoh nyang poh ureuëng saf B. Meunyoe teukeudi manyét nyan dalam saf A, ureuëng saf B kana karinah untuk jeuet geutudoh ureuëng saf B nyang poh, saf A nyang poh manyét nyan. Nyoe tinggai teuk meunyoe bak teungoh-teungoh. Bak teungoh-teungoh manyét. Hana toe saho. Nyan teuk takalon ilée. Wa illa, dan jika tidak sedaging peperangan dan tidak sampai senjata, maka los pada hak safnya, artinya qatil. Rot saf teuh ureuëng nyang ka maté bunoe yoh gohlom maté geuh, saf A. Nyan jeuet keu karinah untuk geutudoh ureuëng dalam saf droe geuh nyan. Meunyoe hana trok senjata dan hana seudaging peperangan, berarti hana meudaleh keu ureuëng lawan, keu ureuëng saf B, sabe keudroe berarti roh meutôb, roh meutak. Nyang ka habéh kan? Masalah taqabala safani. Jadi kesimpulan, meunyoe dua boh seuh terjadi peperangan yang kemudian na ureuëng maté, geukalon ureuëng maté nyan meunyoe terjadi setelah seudaging peperangan ataupun trok senjata, nyan meunyoe dalam saf B geuhnyan terdapat manyét geuhnyan, nyan keterangan bagi saf A jeuet dawa saf B poh keterangan mayat. Karena lausun nyoe karinah ka lheueh geujelaskan di likot. Sebaliknya, ureuëng nyang maté nyan ureuëng saf A, manyét pun dalam saf A. Nyan berarti nyang meunyoe hana seudaging peperangan, ureuëng saf A nyang poh. Jadi, manyét nyan jeuet keu karinah untuk menuduh ureuëng saf A nyang poh. Dan bermula kesaksian sidroe ureuëng adé, dengan bahwa geuék saksi ianya sidroe ureuëng adé, bahwa sungguh si Zaid membunuh ia akan si Fulan, itu los keterangan jih. Karena han sép, meunyoe saksi teuntang pembunuhan harus na dua droe. Nyoe sidroe sagai ureuëng ék saksi, nyan ka jeuet keu karinah. Gohlom jeuet keu kesaksian untuk tatudoh Ka na jalur, ka na jalan, karena na ureuëng ék saksi nyang bahwa nyang membunuh si Zaid, qatil, si fulan maktul. Dan demikian jeuet keu los lom hamba nyang ék saksi atau ureuëng inong. Artinya, peue wa kadza syahadatuhum lausun, kesaksian mereka itu hamba ataupun ureuëng inong itu jeuet keu karinah. Karinah golom subut hukum, nyan beda dengan syahadah. Syahadah nyang seb syarat, syahadah nyang seb syarat beudua droe dan beu ureuëng adé nyan subut hukum. Nyoe karena sidroe hana seb, pura kheun bilangan saksi, ya. Bilangan saksi na istilah nyan. Han subut hukum, jeuet keu karinah. Melalui karinah nyan beudôh pihak keuluwarga ureuëng maté geutudoh si Zaid. Óh ka teujadi tudoh, lanjutan jih, al-bayyinah 'alal mudda'i wal yamin 'ala man angkara. Terhadap ureuëng dakwa geutuntut beuna saksi, apabila hana saksi, geupeusumpah ureuëng nyang ingkar. Jadi, nyan ban jalur hukum. Ya, jadi nyang geubicara di sinoe keusaksian sidroe ureuëng sagai han seb, han subut hukum. Nyang jeuet keu los, makna los sinoe karinah, karena karinah si Zaid nyang membunuh dengan geuék saksi lé sidroe ureuëng. Tinggai waréh ureuëng maté geutudoh si Zaid. Ka geutudoh si Zaid, berpindah hukum kepada saksi rot ureuëng dakwa, meunyoe hana, berpindah peusumpah ureuëng ingkar. Nyan jalur jih. Wa qila yusytaratu tafarruquhum lihtimali tawatu' halatal ijtima'i. Bak masalah abid au nisa. Ramé lamiet nyang ék saksi, ramé ureuëng inong nyang ék saksi. Pendapat pertama hana geutuléh. Nyoe hinoe kitab nyoe, meunyoe hana teuingat teuh keudubah ka keuh meugawa laju. Wa qila aju itimoh. Biasa meunyoe na khilaf, pendapat nyang kuat ilée. Dudoe baru pendapat laén. Tetapi janji dalam khutubah idéh, wa haitsu aqulu wa qila kadza, ya, tempat sekira-kira lam matan meuheuet lôn kheun wa qila kadza lagée nyoe, di sana ada muqabil yang kuat, mungkén asah sahih. Meunyoe wa fi qaulin, nyan muqabil jih mungkén azhar masyhur. Cuma nyang han ék tapeuék ulée geutanyoe untuk tacari muktamad nyan peue asah peue sahih. Cara jih takalon pendapat qil. Meunyoe kuat ilat nyang geumé, nyan berarti hidéh asah. Meunyoe ilat nyang geumé, pane ilat roh, dalil. Meunyoe dalil nyang geumé kuat, nyan bak muktamad hidéh asah. Meunyoe dalil nyang geumé jiôh that, laéh that, nyan bak muktamad hidéh sahih. Nyan ka panyang buet meunyoe tabeuet mahli. Cuma mudah-mudahan geutanyoe bék trok keunan. Hai. Hai. Jalur ka tateupat. Tapi hai. Mata cici laén. Céng ngon apa geutanyoe? Céng ada surah céng, céng ngon peugöt kuéh di rumoh ka na, nyang pakai bak keudè nyan ka idrop salah, ha. Céng plastik, nyan na. Nyan untuk ureuëng peugöt kuéh, geuadôk nyan, na teupông nyoe 1 kilo, saka 1 kilo, ngon nyang geucéng geuh nyan untuk peugöt kuéh, ka, nyoe kan untuk meukat. Nyoe keu céng geutanyoe céng nyan, céng plastik. Mantek tinggai di lam matan sulam, usul tinggai lam warakat. Pane keumah tacéng. Teukeudi lôn jeuet, han jeuet droen nan tu'oh ka rugoe mantong jeuet ka. Bék tapeugah han phom. Takue ubé-bé phom mantong nyan lé. Nyang keuneuk peugah jinoe teuntang sidroe ureuëng ék saksi agam, nyan jeuet keu keuteurangan. Hana khilaf. Di likot wa kadza kan hana khilaf. Ét wa kadza nyan hinan nyang khilaf. Peundapat nyang muktamad jeuet keu los, peundapat qil nyoe keuh nyang taneuk baca jinoe. Kheun peundapat qil bak masalah ramé lamiet dan ramé ureuëng nyang ék saksi, barô jeuet keu los keu karinah disyaratkan akan terpisah mereka itu watée ék saksi. Bék sigoe aju, na 10 lamiet, 10 ureuëng inong, sigoe ék saksi aju. Bék, saboh-saboh menghadap dengan kadhi. Sidroe-droe pun saboh-saboh droe. Pakon meunyoe meusapat? Karena kemungkinan mupakat mereka itu ketika berkumpul. Meunyoe ka meusapat kadang disetel suara, setem pun setel. Disetel suara nyoe, tanyoe ka meusapat keunoe taneuk ék saksi si Zaid poh ureuëng nyang ka maté nyan. Nyoe peue kheun nyan? Bék na nyang peugah kon teuk. Nyan ka isetel. Meunyoe sidroe-droe keuhôi, hai tateukeudi ka ipakai rumoh kon kan, ka jiôh that nyan kan. Meunan menurut pendapat laén. Geutinjau kepada ihtimal berkesepakatan. Wa hadza asyhar. Dan ini pendapat masyhur di kalangan fuqaha, lagée nyan le pendapat. Wa muqabiluhu aqwa. Dan bermula muqabil qil itu lebih kuat, yaitu hana syarat terpisah. Adak berkumpul lamiet ramé, ureuëng inong ramé sigoe laju geuék saksi, ka sah. Sah peue? Kon suboh huköm, los. Ka jeuet keu karinah bahwa nyang poh si Zaid, nyang poh sidroe-droe ureuëng si Zaid, keu nyan bunoe. Nyoe. Syahida anna Zaidan qatala fulanan. Gohlom suboh huköm nyan. Ka jeuet keu keuteurangan tinggal ureuëng pihak waréh si pulan nyan geujak dakwa ateueh si Zaid di sisi hakim. Meunyoe na saksi, geupeuék saksi, barô suboh huköm. Meunyoe hana saksi, minah keupada sumpah mudda'a alaih. Qalahur Rafi'iyyu, peugah masyhur pendapat qil, tapi muqabil yang lebih kuat oleh Rafi'i. Dan geusimpan ianya Nawawi dalam kitab Ar-Raudhah, nyoe hana deuh alal ta'bir bil asah badal aqwa. Geusimpan ianya Nawawi dalam kitab Raudhah, ateueh geupeugét ibarat deungon asah geulantoe aqwa. Nan rupa iduek dikeue kalimat lausun. Wa syahadatul adli lausun fil asahhi. Ya, meunyoe kitab Rafi'i aqwa. Wa syahadatul adli lausun fil aqwa. Keusaksian sidroe ureuëng adil jeuet keu keuteurangan lam kitab Raudhah fil asahhi, dalam kitab Rafi'i alal aqwa. Meunan kira-kira nyang paih that hom cit. Menurut tulisan meunan. Dan bermula kheun ramé ureuëng pasék, ramé aneuëk miet, ramé kafé, itu los pada pendapat asah. Nyoe hana geutuléh keusaksian, kareuna cit hanjeuet. Meunyoe bak sidroe ureuëng adé bunoe, wa syahadatu. Cuma kareuna han sép bilangan, hanjeuet keu subot huköm, tapi sidroe nyan geukheun syahadah. Awak nyoe cit hanjeuet. Ureuëng pasék adak meusireutôh geusaban. Qaulun geukheun, peurkataan awaknyan, kon syahadah awaknyan kareuna han sah, hana pakai label syahadah keu awaknyan. Kheun ureuëng pasék ramé-ramé, kheun aneuëk miet ramé-ramé, kheun kafé ramé-ramé. Peue nyang ikheun ata bunoe bak tuwoe? Anna Zaidan qatala fulanan. Si Zaid nyang poh si pulan. Nyan kheun awak nyoe. Los fil asah. Bak peundapat muktamad ka jeuet keu keuteurangan cit, tinggai tapreh pihak ahli waréh ureuëng nyang ka maté na geujak dakwa sidék peue hana. Oh geujak dakwa, nyan geulakée saksi lé kadhi bak awaknyan. Hana saksi, muminah keupada sumpah mudda'a alaih. Pakon geutueng haba ureuëng pasék meunyoe ka ramé aneuëk miet dan kafé? Kareuna seupakat meureka itu di ateueh peugét beurita teuntang seusuatu nyang hinoe masalah jih, peugét beurita nyang bunoh si fulan adalah si Zaid, yakunu ghaliban an haqiqatin. Adanya, ada ianya ikhbar pada kebiasaan timbul daripada biet-biet nyoe. Meunyoe ka ramé-ramé ureuëng nyan, pasék, aneuëk miet dan ureuëng kafé biasa meunyoe saban haba atra na keujadian. Nyoe hakikat inoe kon hakikat bak makrifah tadi. Uroe tadi pun syariat. Syariat, tarekat, hakikat, makrifah jih laén bagian tasawuf. Nyoe hakikat inoe ubé buet. Ka ramé ureuëng pasék peugah nyan biasa jih na keujadian lagée geupeugah. Meunan cit ramé aneuëk miet peugah, ramé ureuëng kafé peugah. Biasa jih timbul daripada keujadian nyang seubeunarnya. Nyan makna hakikat inoe. Maka geutueng di peundapat asah jeuet keu keuteurangan untuk bisa dipeudong dakwa oleh mudda'i. Wasani qala la i'tibara biqaulihim fi syar'i. Pendapat yang kedua muqabil asah berkata ia tidak ada jeuneh iktibar deungon kheun mereka itu fasaqah, sibyan, kufar pada pandangan agama. Keunan rot geuwék ureuëng nyan. Lam agama geutanyoe, lhée boh keulompok nyan hana lagot haba ju. Ureuëng pasék, aneuëk miet dan ureuëng kafé hana gak deungoe. Peue basa Aceh hana geudeungoe? Tut laén, tut bak ureuëng brok akai, hana deungoe tut. Nyoe hana lagot haba ju, menurut pandangan sani. Pendapat yang ketiga, kheun kafé yang tidak ada ianya itu dengan keterangan, saboh geupeuteubiet. Pendapat yang keulhée dua lagot, yaitu aneuëk miet dan ureuëng pasék. Kafé nyang geupeuteubiet. Ka habéh, kan? Dan jikalau nampak satu keterangan pada orang yang terbunuh, maka berkatalah salah seorang daripada anaknya orang yang terbunuh, membunuh akannya seseorang yang terbunuh oleh si fulan, dan didusta akan dianya salah satu daripada anak oleh anak yang lain, niscaya batallah los. Sidroe ureuëng ka maté, los kana, los nyang karinah. Karena harta nyang ka tabuet dilikot. Termasuk nyang tabaca uroe nyoe likot, ha, ita ingat lé. Ureuëng maté dalam saboh saf peperangan bunoe. Nyan jeuet keu los bagi saf nyang laén. Lheueh nyan dipeugah lé ureuëng adil. Sidroe ureuëng adil geuék saksi nyang poh si pulan nyan Zaid, ka jeuet keu los. Nyang terakhir, pendapat muktamad ramé lamiet aneuëk miet. Bahkan ukeue na cit lom ureuëng-ureuëng kafé, ureuëng pasék dan aneuëk miet. Oh, dikheun lé aneuëk nyang tuha. Keuteurangan kana bunoe. Salah satu nyang ka lheueh tabeuet likot. Nyoe nyang poh si Zaid. Kheun aduen. Beudôh adoe kon si Baka nyang poh. Nyan kan ka beda dua antara adoe deungon aduen. Los nyang kana han jipakèk lé. Berarti han jeuet dilanjutkan dakwa. Karena kali lôn surah bunoe, meunyoe ka na los, ka na keterangan, deuk jeuet dilanjutkan dakwa di sisi kadhi nyang membunuh si fulan. Inoe aduen kheun si Zid poh, adoe kon si Baka. Nyan hana lé keterangan, berarti awaknyan dua hana cara lé untuk peuék dakwa bak kadhi. Payah beuseupakat antara aneuk si katil. Wa fi qaulin la yabtulu, dan pada satu kaul tidak batal ianya los. Kiban selanjutnya, maka bersumpahlah mudda'i dasar di ateueh ini. Dasar di ateueh hana bateue, aneuk nyang tuha bunoe ka jeuet meusumpah bahwa nyoe poh yah jih si Zaid. Dunal awali, han jeuet meusumpah ateueh pendapat nyang pertama nyang ka bateue los. Dan kheun pendapat laén han bateue keterangan deungon dipeusulet oleh ureuëng pasék. Bunoe, antara adoe ngon aduen, kheun aduen si Zaid poh, kheun adoe si Baka, nyan meunyoe adoe pasék, hana geudeungoe cit. Berarti subut los lagée dakwa aduen. Karena katanya orang fasik tidak diiktibarkan pada syarak. Dalam pandangan agama, ureuëng fasik, ureuëng hana geudeungoe haba. Haba gobnyan hana geupaduli, sehingga meunyoe teujadi lagée nyoe, berbeda aduen ngon adoe, adoe fasik, nyan hana geukira haba. Sama dengan mantong lagot keterangan ateueh dakwa aduen. Dan bermula ini qil menentukan ia akan dua kaul dengan adil. Tadong bak pendapat yang kedua. Padub boh ka pendapat. Lausun fi qatilan batala wa fi qaulin la yabtulu wa qila yabtulu. Kan ka lhée boh ka pendapat, bateue, hana bateue, bateue meunyoe pasék. Nyan dua boh kaul nyan tertentu dengan ureuëng ade. Ureuëng ade nyang bantah, berarti meunyoe teukeudi bunoe aduen ngon adoe, nyang bantah aduen adoe tapi beuadil, nyan pendapat laén. Wal asah la farqa. Pendapat muktamad hana beda. Nyang bantah aduen adoe boh ade boh hana ade, tetap gugur los untuk aduen. Dan jikalau berkata salah satu daripada keduanya, aneuk, sidroe ureuëng ka maté, na beda pendapat, aneuk kheun saboh, "Qatalahu Zaidun wa majhulun." Geupoh yah tanyoe lé si Zaid dan sidroe ureuëng teuk hana geutusoe. Dua, tapi sidroe hana meusoe. Wa qalal akharu qatalahu Amrun wa majhulun. Kheun adoe nyang laén daripada dua boh aneuk, membunuh akannya ayah oleh Amrun dan majhul. Dua droe cit. Sidroe Umar, sidroe hana meusoe. Bunoe sidroe si Zaid, sidroe teuk hana meusoe. Meusumpahlah tieb-tieb di ateueh siman nyang meutakyin ianya man. Nyang meutakyin ianya tieb-tieb akannya man. Nyang phon itakyin Zaid nyang poh. Meusumpahlah abang dikeue nyan, abang nyang peugah si Zaid poh. Demi Allah, nyang poh ayah lôn si Zaid. Walahu rubu'ud diyah, dan baginya yang meusumpah seperempat daripada diat, 25 boh. Karena diat 100, ureuëng poh ka jeuet peuet, si Zaid, si Umar, majhul, majhul. Nyang ék peuseubut hak bagi aduen nyang dakwa si Zaid dan sidroe ureuëng teuk nyang majhul deungon sumpah. Watée ka geumeusumpah, seubutlah nyang poh sidroe daripada peuet. Karena nyang teutudoh peuet droe. Ka kheueh meunyoe sidroe, seperempat daripada 100 unta. Nyang keu aduen ilée. Pakon óh lheueh meusumpah ka jeuet cok aju diat seperempat, karena mengakunya si man yang ahad, ahad nyang paih. Bunoe ahad, ahad ngon akhar. Nyang phon ahad, qatalahu Zaidun. Karena mengakunya salah satu dengan bahwa sungguh yang wajib itu senisfu diat. Karena lé salah satu didakwa ureuëng poh dua droe, sidroe ka meusoe, yaitu si Zaid, sidroe teuk hana meusoe. Berarti 100 boh unta menurut dakwa ahadu nyan dua droe ureuëng tanggong. Sidroe teuk hana meusoe, ka kheueh nyang ék ipeumeusoe jih sidroe si Zaid, meusumpah cok nyang jatah si Zaid. Siteungoh ilée phon. Dudoe hana jadeh teuk. Nyang wajéb siteungoh diat karena sidroe. Wa hissatuhu minhu nisfu. Jatahnya ahadu daripada siteungoh itu siteungoh lom. Maka tinggai 25. Na meu'oh kah? Lé sidroe ureuëng daripada dua boh aneuëk ureuëng nyang ka maté jipeugah, "Nyoe ayah kamoe nyang poh si Zaid, dan na sidroe ureuëng teuk hana kusoe." Berarti meunyoe dua droe ureuëng poh, 100 unta geutanggong lé dua droe ureuëng. Cuma pakon hak si ahadu nyan seupeurpeuet, karena na adoe saboh teuk. Didakwa si uma poh dan sidroe teuk, sidroe ureuëng teuk nyang hana meusoe. Di si anoe nyoe pih lagée nyan, nyang ék ipeuseubut keupada si uma, ureuëng majhul hana itisoe. Berarti dua droe ureuëng poh meunurot si akhar, seubut diat 100 keu si nyang dakwa, yaitu si akhar, siteungoh. Karena dalam prosedur dakwa ureuëng nyoe ka jeuet peuet droe ureuëng seumeubeuet. Si Zaid, si uma, dua droe ureuëng teuk hana meusoe. Nyan rot nan, karena ka teujadi dakwa ateueh peuet droe ureuëng, berarti diat 100 bagi peuet. Maka jicok lé si ahad bunoe watée meusumpah seperempat daripada diat. Sinyoe lagée nyan cit. Sabab bunoe kon halafa kullun. Antara ahad dengan akhar sama-sama bersumpah. Masing-masing cok seperempat daripada diat. Dan jikalau diingkar oleh mudda'a alaih akan los pada haknya mudda'a alaih, maka berkata ianya mudda'a alaih, "Tidak adalah aku beserta orang yang berpisah daripadanya katil." Dibenarkan mudda'a alaih dengan sumpahnya mudda'a alaih dan wajib di ateueh mudda'i bainah. Inoe ureuëng nyang keunong dakwa untuk seumupo. Keuteurangan ka na. Dipeugah teuk nyan keuteurangan nyang ka na hana keunong keu lôn. Karena lôn kon sajan keulompok ureuëng nyang ka berpisah watée beurtemu dua boh saf bunoe. Meunyoe lôn berpisah, mungkin lôn po. Nyan geubeunarkan mudda'a alaih deungon sumpah. Mudda'i tugas geuhnyan mé saksi. Ka teuntée meunyoe na saksi rot pihak mudda'i, geudahulukan saksi, geutakhé sumpah. Dan jikalau zahirlah keterangan dengan asal katal, maksudnya pembunuhan kana lhée boh macam, sengaja, serupa sengaja, teusalah. Nyoe han trok keunan keterangan nyang meurumpok, na pembunuhan mantong hana jelas sengaja, serupa sengaja atau teusalah. Nyang kiban tindak lanjut. Ketiadaan sengaja, khata dan syabah amad, fala qasamata fil asahi. Maka hana jinéh qasamah pada pendapat nyang muktamad. Karena bab nyang geutanyoe beuet nyoe, nyoe kon sumpah biasa ka tuwoe bunoe. Sumpah 50 goe. Qasamah, sumpah 50 goe, kon sigoe meusumpah. Kitabu Da'wad Dami wal Qasamah. Wa hiya al-aiman tuqsamu ala auliya'id dam. Dianya qasamah, sumpah yang dibagikan ateueh wali darah. Ya, wali darah artinya wali ureuëng nyang ka maté. Meusumpah 50 goe. Geubagi inti, miseue lagée sinoe na dua droe ureuëng dakwa, 25 goe sapo meusumpah. Baru subut huköm. Nyoe inoe keterangan na terjadi pembunuhan mantong, hana jeulaih sengaja, tersalah ataupun serupa sengaja. Nyan hana meusumpah 50 goe pada pendapat asah, karenanya los tidak memberi faedah, ianya los akan menuntut si qatil, ureuëng nyang membunuh, walal aqilah, dan hana lom memberi faedah untuk menuntut saudara si qatil. Han tatuho peukeue sumpah, karena meunyoe amdon meusumpah qatil, meunyoe syabah amad dan khata meusumpah aqilah, nyan hana jelas. Hana jelas dengan los. Los menzahirkan atau memberi keterangan na terjadi pembunuhan mantong, hana trok bak tingkat sengaja, tersalah ataupun serupa sengaja.